Mina seisan loomade õiglase kohtlemise eest. Siin on minuga üks vähestest põrsastest Eestis, kes sündis hoolivasse väiketallu. Intensiivses seatööstuses on sigadel vähe ruumi ja pole betoonist sulus mitte midagi teha. Seab sead stressi ja nad hakkavad teiste sabasid närima. Selle vältimiseks lõikavad töösturid põrsastel pärast sündi sabad maha. Probleem halvad elutingimustega aga jääb. Anna allkiri petitsioonile, et neil loomadel oleks elamisväärsed elutingimused ja sabade lõikamine lõppeks. Hoiame sabad rõngas!